ားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဟောဝန်ပါကျမ်းမာကြည်နေတဲ့သူတွေအားလုံးလည်းမင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်ရဲ့နာမည်ကတော့ဘိုဘိုကျော်လို့ခေါ်ပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်ကိုခုလိုကောင်းမွန်တဲ့ဆက်ဆံမစီပွားရေးအခွင့်အလမ်းကိုမိတ်ဆက်ပေးတဲ့သူကတော့လက်ရှိမှာဒိုင်းမွန်ဆိုတဲ့ယာတုနဲ့တလားကိုထိုင်းပတ်ဝင်လေးသိန်းထပ်ပိုင်ဆိုင်ထားတဲ့လီတာကြီးအကိုနေလင်းစိုးပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာအပ်လိုင်းကိုရမကျေးဇူးတင်တယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီစီးပွားရေးစပြီးဝင်လာကြတဲ့ကကျွန်တော်ကိုအမြဲတမ်းပဲနီးပြပေးတယ်လမ်းပြပေးတယ်ကျွန်တော်မတွေးတက်တဲ့ရောင်တွေးတက်လာတယ်တင်ပေးတယ်ကျွန်တော်ကြောက်စိတ်တွေရှိတာကိုတတ်သိတွေရှိအောင်တင်ပြပေးကြတယ်နီးပြရှိပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်ရဲ့နီးပြတော့အခုလက်ရှိမှာBlack Diamond နဲ့တလားကိုဗတ်မွေတတန်းအထက်ပိုင်ဆိုင်ထားတဲ့လီတာကြီးအမစုလိုက်မွေပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ဒါကြောင့်နီးပြကိုလည်းအရန်မှကျေစုတင်တယ်ခင်ဗျာ။ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဆက်ဆက်မောကုမ္ပဏီကြီးကိုတည်ထောင်ထားပေးတဲ့ပိုင်ရှင်တွေဖြစ်ကြတဲ့တထင်းနှစ်ဦးဒေါက်တာစရီနဲ့ CEO ကိုလည်းအရန်မှကျေစုတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ Okay အချိန်ကတိတ်မရအောင်ဆိုတော့ကျွန်တော်မြန်မြန်လေးသွားမယ်နော်။ဒါကြောင့်မို့ slide လေးတစ်ချက်နှိပ်ပေးမယ်နော်ကျွန်တော်ကတော့မြန်မာနိုင်ငံမှာဆိုတော့ချမ်းပြည်တောင်ပိုင်းဘက်မှာနေတဲ့သူတယောက်ဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ချမ်းပြည်တောင်ပိုင်းဘက်ကတိုင်းရင်းသားတွေပါလားခင်ဗျာချမ်းပြည်ဘက်ကသူတွေအရမ်းမတော်တာနော်အကောလုံးဆက်ဆက်ပေါ်မှာဒိုင်းမွန်ဖြစ်မဲ့သူတွေဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဟာလား okay ဒါကြောင့်မို့ဒီတဲမှာကျွန်တော်ရဲ့အားပေးစကားကိုနားထောင်ဘူးတဲ့လူတွေလည်းရှိတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ဘဝအကြောင်းလေးကိုလည်းနားထောင်ဘူးတဲ့လူတွေလည်းရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကအနေချင်းလေးပြန်ပြောပြပေးမယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်လည်းတော်တဲ့မိသားစုကနေမှမွေးဖွားခဲ့တဲ့လူမဟုတ်တော့ရှမ်းတာတဲ့မိသားစုကနေမှကြီးပြင်းခဲ့တဲ့သူတယောက်မဟုတ်ပါဘူးခင်ဗျာငငယ်မှာအရန်တမ်းမှာစင်ရဲ့နံပါတ်တဲ့မိသားစုကနေမှမွေးဖွားခဲ့တဲ့သူတယောက်ဖြစ်တယ်ခင်ဗျာဒါကျွန်တော်ရွာမှာနေတော့ဆိုရင်ကျွန်တော်နေခဲ့တဲ့အိမ်ဖြစ်ပါတယ်ဒီအိမ်ကတော့ကျွန်တော်တို့ကြီးလာမှကျွန်တော်တို့တွေစောင့်နိုင်ခဲ့တဲ့အိမ်ဖြစ်တယ်ငငယ်တုန်းကကျွန်တော်တို့တွေနေခဲ့ရတဲ့အိမ်ကဒီအိမ်လေးဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျလေမလုံးမိုးမလုံးနဲ့အိမ်လေးနဲ့မိသားစုချင်းရောက်ကျွန်တော်တို့အတူတူနေခဲ့ရတာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျအဲ့လိုအိမ်လေးမှာမိုးရွာတဲ့ချိန်မှာကျွန်တော်တို့ကောင်းကောင်းအိမ်မဲ့နေရာမရှိဘူးခင်ဗျအဲ့ဒီလိုအိမ်မျိုးနဲ့နေခဲ့ရတယ်เนาะအဲ့ကြောင့်အဲ့လိုစင်စင်ရဲနဲ့နေခဲ့ရတဲ့သူပြုတ်ပညာအရည်ရှင်းကိုလည်းဆုံးကန်းတိုင်အောင်မတင်ခဲ့ရဘူးခင်ဗျ။အကြောင်းဆိုရင်၃တန်းပဲနေရတာဖြစ်တယ်။ဒီနေ့ကျွန်တော်နဲ့အတူအကြောင်း၃တန်းပဲနေခဲ့ရတဲ့သူတွေပါလားခင်ဗျ။လက်လေးထောင်ပါအောင်။ကျွန်တော်တို့အပြင်လောကမှာအောင်မြင်ဖို့အတွက်ဆိုအကြောင်း၃တန်းလေးနဲ့နေခဲ့ရတဲ့သူတယောက်ချီးပါမလား။ဒါမဲ့ဆက်ဆက်မောမှာအကြောင်း၃တန်းနဲ့လည်းအောင်မြင်နိုင်တယ်ခင်ဗျ။နော်အဲ့ကြောင့်မို့ကျွန်တော်ရဲ့ဘဝကအကြောင်း၃တန်းလေးပဲနေခဲ့ရပညာတက်တယောက်မဖြစ်ကျင်လို့လားဖြစ်ကျင်တာပေါ့။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်မိဘတွေကကျွန်တော်မထားပေးနိုင်ခဲ့ဘူးလေ။နော်။ဒါကြောင့်မို့ကျောင်းသုံးတန်းနဲ့ထွက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ရဲ့အမေကိုကူညီခဲ့ရတာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ဘာကြောင့်လဲ။ကျွန်တော်တို့မှာမိသားစု6ယောက်ရှိတယ်။ညီကိုမောင်နှမ6ယောက်ရှိတယ်။ညီကိုမောင်နှမ6ယောက်ထဲမှာဆိုကျွန်တော်ကအလတ်ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။နော်။အလတ်ဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ရဲ့အိမ်မှာမိသားစုတစုတုံးကိုကျွန်တော်တို့ရှာကြွေးတာကျွန်တော်ရဲ့အမေပဲခင်ဗျာ။ဘာကြောင့်လဲ။ကျွန်တော်ရဲ့အဖေကပညာတတ်မိသားစုကနေမှကြီးပြင်းခဲ့တဲ့သူတယောက်ဖြစ်လို့အလောက်ကျမ်းမလုံးနိုင်ခဲ့ဘူးကျွန်တော်ရဲ့အမေနဲ့အိမ်တော်ရတားကြတဲ့ချိန်မှာရွာဘက်ကိုရောက်သွားတဲ့ခါမှာကျွန်တော်တို့သားသမီးတွေရှိလာတဲ့ချိန်မှာအဖေကလယ်လောက်တောင်ရလောက်မလုံးနိုင်ဘူးအဲ့ဒီအလောက်တွေကိုကျွန်တော်တို့အမေကပဲကျွန်တော်တို့ညီကိုမောင်နှမ6ယောက်ကိုရှာကြွေးခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျအဲ့ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်ကျောင်း3တန်းအရွယ်ရောက်တဲ့ချိန်မှာအမေပင်မဆင်းရဲတာကိုကျွန်တော်လုံးဝမကြည့်ရဘူးเนาะကျောင်းသုံးသန်းရွယ်စန္ဒန်ဒီဝင်းကျင်အဲ့ဒီလောက်တည်းကအမေပင်မနေတာအမေဆင်းရဲနေတာကိုကြည့်ပြီးကျွန်တော်ယဉ်ထမ်းမှအရန်တမခံစားရတယ်ဒါကြောင့်အမေကကြောင်းထားပေးမယ်ဆိုရင်တော့မှကျွန်တော်ဆက်မနေတော့ဘူးခင်ဗျဘာကြောင့်လဲအမေကိုကူညီပေးရှင်တယ်မိသားစုအတွက်အမေပင်မနေတယ်မင်းကလေးတမန်နဲ့နေဘူးမချောင်မိုးရမချောင်နဲ့လောက်ကင်နေရတဲ့ဖြစ်ရက်ကိုကျွန်တော်လုံးဝမကြည့်ရဘူးတခါတလေအမေအဲ့လောက်ကြီးပင်ပင်မမလောက်ခဲ့တာတော့မှသားသမီးတွေသမင်းစားရပြီးတော့ကျွန်တော်ရဲ့မိဘတွေသမင်းမစားရတဲ့နေ့တွေရှိတယ်ခင်ဗျတက္ကသိုလ်မှာပြောင်းမှုပြုတ်သမင်းရည်နဲ့ပဲစားခဲ့ရတဲ့နေ့တွေရှိတယ်အဲ့လိုမျိုးပြောင်းမှုပြုတ်သမင်းရည်နဲ့စားခဲ့ရတာကျွန်တော်ဘာမှမဖြစ်ဘူးကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီလိုစားနေရပြီးတော့ကျွန်တော်ရဲ့အမေပင်ပင်မမနေဘူးမချောင်မိုးရမချောင်လှုပ်ကြွေးပါရက်နဲ့အမေသမင်းမစားရတဲ့နေ့တွေရှိတယ်ခင်ဗျကြုံဘူးလားမိတ်ဆွေတို့
Eri bawa naji mau makan lah. Ayam mana naji mau makan ni? Nor ayam mau. Eri jangan ini macam orang cang lama mana ni ramai ni. Miba aku tetap tani ani mah kunyi pebo dua sudah. Luji ni ni dah tu cila alau di lokai de. No alau de. Josa kai de kamyah. Shama sol ni alau miosom lokai bu de. Tau yang alau shan alau tikau wakau de. Midway pop, midway tikau. Amiombo jual ni malayo. Luji ni ni dah tu cila josa kai de kamyah.Tapi me, atas anda sepi lagi deh. Jangan miba aku engkau engkau cang engkau matanai deh bu. Yesus masa nai deh bu kamyah. Atu tu we jangan alau alau ni arung me. Miba le peman ni arung me. Tapi jangan kau ye ye je si deh. Si macam je je tu dia pilu. Thai nai engkau susu zaza ne. Kekek kekek ne telakai rapi bar deh. Thai nai engkau mah jangan ye ati mesti cium dia mama siu. Jangan miba aku engkau mau matanai lo. Thai nai engkau telai no.我撇钱呢，不话没有撇过，要么白输嘞。啊，对，幺零姐、一万姐呢，就叫台南人打哪个啦？台南人打哪个嘞？什么嘞？开开开开呢，就喏，多兰阿里打开阿拉皮巴嘞。今天就喏，没有多兰阿里打开阿拉就皮巴啦，怎么样？表不讲啦？没讲不？他们那么啥样？他们那么啥样？怎么样？困难也困难呀，哎喽，别买生意上来打开阿拉，啊，打到路边打开阿拉皮巴嘞，怎么样？巴掌嘞，这种刀来嘛，刀来给嘞谁嘛？蓝天嘛，我偏没给他撇的，我偏撇不了的巴拉个命，我偏撇不了，我偏特别话都变叫变成阿狗龙狗王的么好啦？哎，你想这种蓝小奶的啦？对啦，哎，你阿妈咪咪啦，所以今天咪咪了，哎，刀他妈对不个么啦？丢腰啦么啦个命？阿命个，哎喽，刀来个嘛，对个嘞，路的命还是的。这个一片嘛，喏，他没说你那几路家的，这个一片嘛，他们就那不怕我，什么不一个样，不老白，阿没信不信？就那也没把阿断，就那台南干嘛，到底做啥也没说的，阿对呢，就那台南干我要哪个的个样，要哪来谁嘛嘞？阿老吃钱搞那种么好不？喏，阿老的伢伊老该不话嘞，他我就那么表了，他妈没说帮你嘛，就那表表没，就那来得钱啊，你啥哪个啥老老该的说了，没说他表表伊那批话的个样。你啥了个啥了嘛？就那不老会做啥做啥，啊，过了使用的嘛，就那困难你弟弟做做啥啥呢？老干干部的，米包人家我们少背难，边边生活嘛差背难干部个命。大家好，就那个啊，困难我每次农民会往来我嘛吃亏呢，就那也阿不来呢，啥啥毛事话又对谁给他撇的？就那第四话又对谁给他什么的呢？喏，把他毛子就那拉里拉给来的嘛，喏，我来帮你嘛对了啦，啊，老拿的呢嘛，把他毛子拉里拿的。就那，哎喽，哪里哪边的？姑娘啊，就那，啊，没事喽，没得喽，没有呗。哎，爱你哪喽，就那没的。这个喽，没事喽，哎，爱你来说，姑娘表表没话的，困难的有哑巴没啦？没哑音，第一困难我就那双手没，第二困难我双手就那都白变哑巴没嘞。你啥喽白变哑巴？你啥喽嘛？不老就啥就啥，奥秘来了，怎么样？มาอมีนายบูแต่จะมุจโนกะมาเองไงแม่เนี่ยตีชาลีน่ารองแกดักเมียเอลูมาเองไงไปตีชาน่ารองอยู่สีกว่าปลามาพิวาบิดอะไรนั่นมาเลยตีนไปสู้เจ้าตะพอจ้าวอะไรตอนนี้บ้างงานที่ไปโจซามะตะลาหูปั้มวยตะตันยามะเดเบลูชิเลยลูชิลาเมียลูไทยลูชิเนี่ยพะเจ้าเลยกูเย่เอ็มะกูเย่หนักแกกูเย่มีตาสู้ด้วยมั่วละไอ้ที่เชียร์ยานัยละไม่ยานัยละจะนอนไม่ตีวทำให้จะนอนโลชินเนี่ยเช็ดชิ้นต้องยาไปเนี่ยเต็มวิปยังวาระพี่เด็กเมียปัสสาวะมามาเปล่าเนาะปัสสาวะมาชีบุจะนอนต้องยาไปเนี่ยเต็มวินะจะนอนเฮียสาสัยเทียนี่จะนอนกันนี่สาวเราเนี่ยตัวเราดูมาตัวจะทองแบบกูสังหารเยสาเลยไอ้ที่จะนอนเฮียสังหารเยสาสาสัยเทียนี่มาต้องยาไปเนี่ยเต็มวินบีดอกูต้องชินเนี่ยพิสิทธิ์คู่คู่เวียงวาระงานยากูเนี่ยจะน้อยสั่งสั่งอายะสั่งสาสิกะงายาไปจะน้อยอะไรงายาเนี่ยจะน้อยล่องสาเกียร์อะไรพี่เด็กเมียเนาะโอเคอะคุณเรามีจะน้อยอะคุณลาลาลีลาอยู่เปียงวาเลยเนาะโอเคสไลด์เช่นนี้เป็นเนาะที่บอกเลยว่าไม่สะดวกจีบากเมียจะน้อยอะคุณลาโกอยู่ในเช่นมามีมีเปลวลูมิโอเทมาปานี่เลยบ่เนาะแต่ช่วยสิเด้อควินลางก็อยู่เด็กขามาอควินลางก็ใจเดทีนี้พะโลเตย่ามาเลยสุดเลยเนาะกูก็ตัวนี้ไปแล้วพิจารณาดีไว้จนเราเห็นได้มีนี่ได้เลยเนา
Koma sahaja masih bu, koma pasti masih bu. Kau yang sangat ia sah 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 jadi, kau tuan yang perlu lama langsung tui bela. Akui lah, nahan ni dah lulus sih dia. Alah lulus, akui lah ya bapa lah. Lama melayu kena, mimi berhenti mah pale, senar jiji berhenti mah pale juga. Jangan lulus awam ini melu tenang kena. Tui lah, no alah jenis tu mana? Akui lah, bukan bila tu. Mimi berhenti mah pasien le. Tidur sama pasien nama lah. Tidur sama pama di ni jangan lulus awam ini mahal lah. Sasa mama awam ini dah tu lulus awam ini mahal lah. Tak tui lebih yang gua kena. Perlu belum leh sombjek je cha, no? Okay, elu sombjek je cha bi jono ga jiwa bi belum dua le. Akak kah tui lah bi kamyah. Baca le, jono mah pasti masih u, no? Jono mah tui jono masih u, malu tak u kamyah? Jono belum dua le, akak kah tui le. Perlu saya awen payah le jono mati u. Ali cima mesra perlu tui mana? Salam mana? Siapa mana? Perlu mah pada dua awam ini mana? Tui lah. Di ni ama jono ru apie be kamyah. Di ni ama apie be. Di ni ma awam mien de tu dia. Di ni ama pelan o jual aja le. Siapa lagi dia tu dia ama. Tapi di ni jono di ama nara ni dia lutut dia jono pesen dia mesti ka. Mimi pelan o jual mana kamyah. Lutai ka awam mien cin ni sura jono yang jile. Tapi di lo ni ama jual dia kamyah. Lutai kamyah ka cacing de lan o jual aja kamyah. Bajang le, tu tu mah senkoh ye le tadi mesti lo. Hala, jenaruh senkoh ye le tadi mesti peroma lama om yau, tu mian teh tare ni yau jenaruh peroma om yau kamyah. Tadi mah jenaruh kek kere langgo jenaruh juge le. Bajang le, no, okay slide. Bajang kek kere langgo jenaruh juge le. Jenaruh kurang tui we ni le sing, per langgo juge ya mesra jenaruh mati le sing. Tolong ni, adik we miro saya paypo ceno ma pasti masih deh cima. Pelan ko jualo jual ma mati deh cima. Di tenau ceno tua ke deh. Di tenau jauh ceno di ne di lo sembo ya bi di lo telan nanti ya lah pilih. Pasal ni, ceno ni adik cung masih deh tu. Tercengah di lo sembo masa kama pilih ni. Lu lengah yau si nama kalau tunglu ya deh aku tunglu lah. Sekarang lama mah biayau, aja nama cawde, aja nama set dadadu, aja nama tengen dadadu dia kamyah. Tapi me, eri cawde diariu, ceno lama biang le pinai ne tenaga, diwain buat tenaga pihak dia kamyah. Baca le, diwain buat utara siapa, ceno ye tamburiu ceno ti lah, ceno kam mewah lah. Sen-sen ye-ye ne, tu-mian ne sa-la-ka-sa-la-gu, lo-bi-chan-o-ya-ta-gu-gong-song-do-mu, ma-ho-bu-su-la-chan-o-ti-la-re, kamiya. No? Bi-chan-o-chit-de-tu-ri-ye-ta-mu-chan-o-ti-la-re. E-ra-ka-ra-chan-o-gu-ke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 -ne, ji-pi-la-ong, ju-i-mu-i-ke-re-chan-o-ye-a-mi-we-pi-re, kamiya. Chan-o-ye-mi-ba-ga-chan-o-lu-ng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 -
တာအလကားပဲခမကိုကိုကိုအဲ့ဒီအတွေးတွေးပြီးတော့လုံးမဆုံးပြချက်ချခဲ့တာနော်လုံးမဆုံးပြချက်ချပြီးစ조사ခဲ့တာပွိုင်းပွဲကပြန်လာပြီးတော့ပတ်စံမရှိဘူးနော်ရှယ်ယာပိတ်ဖို့ပတ်စံမရှိဘူးဘယ်ကနေဆုံးပြချက်တွေဘယ်ကနေစိန်ခေါ်မှုတွေလာလဲမသိဘူးကျွန်တော်ပွိုင်းပွဲကပြန်လာပြီးကျွန်တော်ရဲ့ upline ကိုပြောတယ်ကျွန်တော်နှစ်လတွေမှာရှယ်ယာဝင်နိုင်အောင်စ조사မယ် upline လို့ကျွန်တော်ပြောခဲ့တယ်ခမဘယ်လိုရှယ်ယာဝင်ခဲ့လဲကျွန်တော်ပတ်စံလိုက်ရှိတယ်ရွှေမျိုးတွေဒါမှလိုက်ရှိတယ်တယောက်မှမပေးဘူးတငယ်ချင်းတွေနားမှလိုက်ရှိတယ်မရဘူးခမအတိုးနဲ့ပေးရမယ်တဲ့ကျွန်တော်ကတခါမှအကျွေးမယူဘူးသူများကျွန်တော်ပေါ့အကျွေးတင်မှတေလောက်အောင်ကြောက်တယ်ဒါကြောင့်မှမယူရဲဘူးခမဘယ်လိုရှယ်ယာဝင်ပိတ်ခဲ့လဲဆိုကျွန်တော်အမြဲတမ်းပြောပြောနေတဲ့ရှယ်ယာဝင်ဖို့အတွက်မမားနဲ့ကြက်ဝို45ရက်တိတိစာပြီးပိတ်ခဲ့တာဖြစ်တယ်ခမအဲ့ဒါကျွန်တော်ရဲ့စိန်ခေါ်မှုတစ်ခုပဲကျွန်တော်အဲ့ဒီလိုမျိုးစိန်ခေါ်ရဲခဲ့လို့လောကမှာကျွန်တော်မလုပ်ရတဲ့အရာကျွန်တော်ကြောက်စိတ်လုံးဝမရှိတော့ဘူးခမနော်ဒါဆိုဒီနေ့လူသိလေလေအဲ့ဒီလိုစိန်ခေါ်ရဲပြီလားဟောမပြောချက်မှကြည်နေတဲ့ညီလေးညီမတွေရောအဲ့လိုမျိုးစိန်ခေါ်ရဲပြီလားခမကျွန်တော်တို့ကပတ်စံရှိလို့လောက်တာမဟုတ်ဘူးပတ်စံရှိခြင်းလို့လောက်တာနော်ပတ်စံရှိမှလောက်မယ်ဆိုကျွန်တော်ဒီတသက်ပဲတော့မှအောင်မြင်မှာမဟုတ်ဘူးပဲတော့မှချမ်းသာမှာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ကလည်းပတ်စံရှိလို့လောက်ခဲ့တာမဟုတ်ခမ
ကိုလိုရှင်နဲ့ဘဝကိုရဖို့အတွက်စိန်ခေါ်ပြီးလောက်ခဲ့တာဖြစ်တဲ့ကြောင့်မို့လေးဆန်းငါးရက်ကိုမမနဲ့ကြောက်စားပြီးရှေးရာအကြီးစားပိတ်ခဲ့တာဖြစ်တယ်။ဒီမှာကျွန်တော်ရေးထားတယ်ကျွန်တော်အကြိုက်ဆုံးတက္ကသကားလေးဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျမိတ်ဆွေတို့ရဲ့အတုံးဝင်နေဆိုယူသွား။ဒါကကျွန်တော်အမြဲတမ်းပဲအားရင်ပေးတယ်။အမြဲတမ်းပဲတွန်းအားပေးတယ်ခင်ဗျ။နော်အဲ့တော့ပါလဲဆိုလို့ရှ
khamya. Ela chano ye toa, chano ye tati, chano akhe kebla we chong chong chong. Longwa nao so lo miya de toa phipa de khamya. Okay, tajamo. No, alam eh, dia selalu jujur walau ya barai. Tapi di negeri macam macam tu, tapi ni ni, di sini naga suahari pelau di bela le selalu aku cenderung video final itu rujuk jam macam ni. ครับเนี่ยปิโดฟันจี้ไล่ได้เฉยมากูก็ได้ไม่รู้ว่าเชิงล่ะปิโดฟันเลยดีกว่าตัวบอสเซนได้เพียบอยู่เลยรู้ติดเลยดีกว่าตัวบอสเซนได้เพียบอยู่ละครับเนี่ยเต็นท์นั่นแหละมันปิโดเลยไหวไปอยู่เลยไหวไปได้ดูเลยแล้วทำเอาถ้าจะนอนดูได้ยินนิ่มยองนั่นมุดคู่ไปเต็นท์นั่นแหละมันง่ายอะไรเนี่ยที่เต็นท์นั่นตัวจะนอนหลับตัดตีดิ จะน้องหลุดตามบูรีจะน้องหลุดยิ่งเชนีจะน้องหลุดยิ่งมันจะเอ็มมารีจะน้องยิ่งชิดเด็ดดูดีตามบูรีตัวดีว่าพี่จ๊อตลาดตัดตีนยามไม่สมตัวเอาละตลาดน่ะตีนยามไม่สมตัวเอาละตัวไม่สมจริงเนี่ยที่เต็นท์นั้นพี่ว่าอีสานนั้นแล้วแม่เวทาลุยามละครับเนี่ยมาเที่ยวไม่สวยเอ็มมาซาเซียชิลาไม่ชิลามาเที่ยวครับเนี่ยจะน้องที่เต็นท์นั้นตัวดงว่าจะน้องมาซาเซียไม่ชิวภาษาไม่ชิว จะนอนเป็นโรคเลยแต่ที่จะนอนสาดยามาชีโลจะนอนแบบสั่นตัดทองทอกบีสูบจะนอนเลยมีตัวทอกบีโลที่เดินทางตัวแค่ละเนาะอันนี้เดินทางตัวแค่ละพี่เด็กครับเนี่ยอันนี้เดินทางตัวแค่ละพี่เด็กครับเนี่ยอันนี้เดินทางตัวแค่โลจะนอนยังตัวเองเท่ามันนิ่มยองนี่เลยสว่างอะไรอยู่ชาด้วยละแค่ละเอ้าจะนอนเยอะจีน่ะรูได้รูได้มาสว่างอะไรสีเด็กครับเนี่ย อะไรสั่นอะไรโอ้ทั้งตรงไปไหนเนี่ยที่ในดามเอพี่เด็กครับเนี่ยแต่เช่นกันลงมาเจ้าบาร์เรสโซเรลูลูเรียวสกามมาพี่เอ๋บ่าวโซเรลูอะที่เต็นท์เจ้าอะกูรู้เจ้าใส่ลงมาไม่ใช่แม่เนี่ยโจซานนั่งกันรถดีเนี่ยสั่นมามาอมีนาพี่บาร์เด็กครับเนี่ยเนาะโอเคอะไรจะมาเจ้าเต็นท์นั่งกับพี่ลาบีก็มาส่งพี่เจ้าดีชาบีรอเจ้าโจซานกันเลยอะไรส่งพี่เจ้าดีชาบีโจซานไล่ด่านเนี่ย ไอ้ยิงส่งตัวละบาเลสโลชีตียาดีเว็บพี่บาร์เด็กครับเนี่ยเนาะฮัลโหลตียาดีเว็บพี่เด้จะนอนรู้ดิตุ้มยาวตัวเบี้ยคุยแล้วปีเด็กข้ามาจงบูลาครับเนี่ยตียาดีรูดายจงบูเด้จะนอนเลยจงบูเด้ครับเนี่ยนี่ได้จะนอนกับเปลี่ยนเปลี่ยนได้ใส่เนี่ยโจซาลาพี่เด็กจะมุตุ้มยาแทบปูจงเนี่ยจะนอนนี่ได้ตุ้มยาวอ่ะคุยแล้วตัวเบี้ยรู้ยังลิสเองงาเสจะนอนตัวเบี้ยเปลี่ยนเบี้ยเด็กครับเนี่ยแต่ไม่แม่จะนอนกับเปลี่ยนรู้ได้
เนาะแต่เมื่อคุณน่าจะน่าพิจารณาไม่มีปัจจัยเอาเงินเสียอะไรสักพวงกูละเด็ดตามแม่สุยตีลูเรจะน่ารู้บล็อกไปพี่นี่ว่าสิกันเนี่ยรู้มาสักเดียวไม่เจ้าจะน่ากูเลยไอ้เรื่องมีพิจารณาเนาะไอ้เจ้าโมลูกอันเนี้ยก็ที่เรามีดิและด้วยลูกสาวในข้ามาที่เรายิ่งสมุดเดียร์ยิ่งจังหวะในข้ามาลูกชัวร์เลี้ยตัวเลยเปลี่ยนมาเท่าทีนี้มีมีก็ไอ้ที่เทมาปานี่ละกันเนี่ยไอ้ที่เทมาปานี่ลูกเชิงจานี่ได้ดูได้สิละกันเนี่ยถ้าส่งยังจันโรอเมียซองกุกกุกอเมียนได้ตูเดบลูตุยเลยสุดเลยตุยก็มีชีอ่ะจันโรอเมียซองโจซาโบลูเลยกันเนี่ยจันโรกูเลยอเมียนได้ตูเดบลูตุยเลยทีโลแค่แค่ได้จังหวะในข้ามาจันโรเล่เลยเปลี่ยนท่าเลยเล่เลยเปลี่ยนท่าเลยคุณน่าก็ไม่สรุปแก้ไปเลยบิดอไฟจันโรนี่ไรจีบิดอตีโลลูเรียวจอล้านในเกล้าพี่เลยเนาะตีโลลูเรียวจอล้านในเกล้าเอ๋อแค่แค่ที่จังหวะแล้วเข้ามาจังหวะตีโลเต็นนี่เนี่ยนั่นเปลี่ยนหลาดได้เลยครับเนี่ยเนา
Tiro tenan ni cide, apa esir ini, amiran ni de, upline ini, amiran time ini, nipiar ini, amiran time ini, no tenan pasau jono terak hama, kuna kal danyo thodai lude jono anai juga lah. Tazo di ni jono senyit de, no, sejat cara sura lude, lah kamyah, tenan ayo kau tak kamyah, upline ini, apa esir ini, nisun ini thema, ni kamyah. Era jono lo lama ayam pelan ni piang beri de, si manca de lama ma piang songsi bu. Jono ye ni piang ka piang de sekarat khusi de. Ni awam ni cina soin ni ne si manca ku lama a piang makan ni de. Eri sekarau jono amianan matara, no jono ye tuir de ma jono ye atar de ma amianan matara. Eri jadi ni mesiru ku lain ni tu tu wabeh kamyah. Mesiru awam ni cina soin, mesiru yau cina ni yau mayau macin. Mesir ye zaman je lama abang makan, mimi kau mimi thayna mau luar dek kamyah, no, okay, ada ni macam mana cuaca de, no, tenar ini tapi macam mana cuaca de, macam mana nanti tu jangan pihat dek kama, di lo tempoh ini macam mana pihat lah de, ada tenar ini macam mana pihat tapi lo macam mana cuaca dek kama di mana, shadow sen yasih ke rapi de, no, di tenar macam mana terai sih ma, macam mana pelai shadow esih di lah, nanti tu jangan pihat lah no. Nampak tak cempian tak ada cempat jono apa leh ya dua esir dia. Eri pelai ya dua ni jono tite naga pian labi cosa lai dah. Pelai kan ni lubi supaya amalos kongter apa dia kamyah. Era bacaun le jono dia awal tu orang mahau. Jono ye atin puai par. Tiro atin puai par lupa dia. Tapi di ni di mana ya dua tite leri asa perang seba gore. Di kuang kuai di naga pian labi lo, shadu nanti tersen tersen malah surat itu pala kamyah. Di lo tempoh ini bangun ko. Di dalam lembah miam miam buat tak kamyah. Elo di dalam lembah miam miam buat tak bi. Jangan lo di lo luye miam miam bangun ko orang ni macam soi. Pian lagi jangan lo biar shadu senjem kau dah doa ulah. Dah ni seni tu kuai kamyah. Di ni macam soi downline ni ya atuin he ma. Ni miao ni de suan aru. Bola, mimi pion ni lula. Tiada orang korwa siu pion pion ni le. Ada sesa mama kamu ni nisni itu kuwe kamyah. Ada nisni itu atau cara dia dua luaran awam yang mampir dia kamyah. No, okay, ada mu asyik mimi tama. Ada mu di ni cina pion sih na. Cina tu sesa mau siwa ini mah pasang sampai cecah bi josa yara le. Pasang zaman ceri wah pion sama kami josa yara le solusi. Di pion ni ya ubah mau cici ba kamyah. Di ni, kau yang mita suri, kau lama kau yang kau mama, hala kau mian. Kau yang mita suri, kau lama kau miko ni pada suri tu depan lah. Tapi kalau di ni cenderung, air ni apa? Cosa ni macam tu, di ni cenderung, alam alam ni nolai cai bahpiam lah kau mian. Cenderung alam alam ni nolai cai, cenderung piana nolai cai, atau ciri cai, cenderung mita suka, cenderung miko lama yang nolai cai, cenderung mita suri mah, mipa di toka mian ulah. Anwar ni muda muda itu kami yau lah. Tapi kuka mita suatu tu ye kau pihcina lah. Mita suatu aku mian lu pihcina lah kami. No, okay. Ajar mu, cengah tak mesti apa di bawah ni apa jenar ubah maju tapi lo cusa bolu ada kami. Di mana jenar tapi lo pihah pihah ini. Jenar di ni kau mita tu apa cang cusa yara le. Di ni nengen jaya yau ni dia tu de. Jenar lo mau mian busol sih. Jenar lo mita ni di lo pangsa mau pihah nang lah. Apa pihah nang lah kami. Makan ayam tu, jono pelau beb pemain, jono yang mipa tu di luar ni, mewah ni jono lama, amian makan cium, no, mian kemes tu le, jono tu jono lama, kuih lama mahau, elah jono jono sampai cecah bi josa ke dah pilih kamyah, dah macam tu kau ni bau ni tu, cium lo bi josa, no, okay, di ni apa jono tu, sesama siwa mah amian cina tu, dia cek licha tu jono amian lama ke kamyah, no, sesama siwa mah macam amian cium tu, cek licha, amian tu ni apa, licha bi mite ni apa kamyah. Pin pion le miao wei le dui lao cao, no? Di ni ama jono tayi mi share dao bao, jono gu lai di share diu nixin lao kei la. Hello lao kei lao jono di ni sekarang ma pion de dua pion de la. Hello lao kei lao di ni dui ko ma dui de lu dia dui de la de kamyah. Tu miao ni ma dui dia dui ko si kei lao. Eri jono lo akuin lan lo si ni ao mian si ni lu dia jono akuin lan pi de la la pi de. No, ajaran dia syarik jono lo ambil na, lo yang mesti lo amat tolan na, ulah, tolan na, biar lo mula kamyah, tapi biar lo boleh lo no, jono lo mahu amin sih na soin, okay, tama yang nanti terus ya, no, ajaran dia mesti lo jono tapi lo video file ni biar bermacam apa.
ကျွန်တော်တို့အောင်မြင်ခြင်းနဲ့ဆိုအဲ့ဒီလိုမျိုးပဲသူလက်တခါတည်းရလားမရဘူးတက်ခါတက်ခါတက်ခါလုံမရနိုင်ဘူးလားမရနိုင်ပါဘူးဂျာတူတက်ခြင်းနဲ့ဆိုတဲ့သူတွေကျွန်တော်ကိုတက်ခြင်းနဲ့ကျွန်တော်ပလက်တီနမ်တက်ခြင်းနဲ့ဆိုပြီးတော့တစ်ချိန်တစ်ခါပဲလုံပြီးနောက်ဆုံးနေတဲ့လူတွေမရှိဘူးလားဒီကလေးလေးလိုမျိုးပဲဥပမာကျွန်တော်လိုချင်တဲ့ရောင်ထက်ခါထက်ခါထက်ခါလုံကြည့်တာမရစရာလုံး
mu dong lao yi ya ma ti cha de no chana ko de a lo myo tak ka tak ka tak ka chou sa ka lo di ne sat sat mo ma pe de a le khi sin nai go lai pa pai khwin ya ka de ka mya di ma sain ka bu tin mo ma lai pa pai khwin ya ka de no a cha di me a le khi sin ne pyo mae so lo shin le a mya yi ba be lai pa pai khwin ya ka de di lo ya ri ya pho de chana lo bak ka a mya yi be pe sat chou sa ka ya de ya ri a mya yi shi de lu dai ya nai ne ka mya mai sui da de ke choza me solution no okay da jaw mo chana naw song ni ne mai so atwe le tuk pe shin ma le sat sat mo si wai ma mai sei ga aw myin shin ne so yin belo atwe myo ne choza yin aw myin nai na le so da no a ya di ma sa le le phat ji lo ya ba de khamya di ni chana lo ri choza ni da ga ko aw myin mo tuk khu de choza ni da ma hoh ba bu di ni choza a thau mu ga lu a mya ko aw myin aw ku nyi pe bo phit ba de khamya di ni mai so lo ko dai le a ri atwe le o ju twa bi lo ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့စ조사နေတာကကိုယ်ရင်မှန်းချက်တွေကိုယ်အနာကတ်တွေတခုတည်းမဟုတ်ပဲနဲ့ကျွန်တော်တို့တွေလိုမျိုးပဲမြန်မာပြည်သားတွေအပါအဝင်အောင်မြင်ခြင်းနဲ့တူတိုင်းတူတိုင်းကိုကုညီပေးဖို့အတွက်ဆိုတဲ့အတွေ့အလေးနဲ့စ조사ကြည့်ကြခင်ဗျဒီနေ့မိတ်ဆွေတို့ကြုံနေတဲ့အခက်အခဲတွေကိုကောင်းကောင်းကြော်ဖြတ်နိုင်မယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့ဒီနေ့ကျွန်တော်လာပြီးတော့အားပေးစကားမျှဝေပေးတာတော့ဒီမှာပဲနေကောင်းရှုပ်ပါတယ်